Juju aro patturu turu bekkunore. Gelle 10 tarik June mas 2022 salot Samunu Tripurattun ama jatiyo bhei Serjon Chakma ekkan serious bisoy lonei loi dega gollak sroddheyo Priyopal Bhante idu. Bisoyan olode tara je posabagun Buddho Goyat mondirot thenei te lega sigidakke, siyot tara je duk hosto padon se bepare tara hoda holla. Ejo sei salen. Accha, accha. 2018-tun dhurinei jokke starting gocche, starting gocche mondirbo, ar Jewar Bhantebo, ar sokkettun dhuri amar gun tala oi ar. Te tapotte, ede do bala, bhante do hono bala mondo hono hissu amar iye nei, mon mone nei. Ei itaniyot bairettun manuj anibo, ani ani thobogi, te sigun hi guribo? Ar sombhoboto ai, passport tasport visa tisa loi dile tara bidesot pade. Te hissu tenga poije paibo. Te sigun ebak ine, ei je gurogun agon, sigun ebak hosto guri hobor nei. Te ami do hobor no pelong, onek gurogune tara mistri je ebo, iye, construction soler ebo mondirot. Sigun mistri gunottun number lonei loi. Tara phone guri guri ei guardian-ore hoyon. Ar phone-or poredi te, "Oi ami elong ni ar." Te ene ei helle dum negi, porsongotte, sorry, helle dum negi go. Helle dum mane helle prottek dille do bhante bo meditation gore. Ei meditation guri guri ei bekkune guro, buro, sromon, bhikkhu milinei, dayok milinei boi age. Te hoda hode, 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 bhante bo olode hi uddisse ecche? Te uddissoan hoi dilung. Te bile bhante, idukken idukken, ei tole do amar hono iye nei, eto din, eto bojor dhuri agi gome dale soli ecche. Idani nuttun nuttun ejon do mui hobor no pem, tui hobor pebe, tui raga jehetu. Ei tara bile hoyto ejela haban mar pit goron gurogunore. Se bepare ami ecchi. Bala ok, mondo ok, tui jehetu ponjit tun dhuri hina hoide ei tor daitto ninei anjossor, agot ami tore bala mondo sini, te je hono hissu tore ami sini pong, dhuri pong. Ekkene others manuj ene hitte amar iyegun gurogun tore hoirani oda diba, iye nirdosh heda sedokken noi. Ei se hoda noi. Te bhante bo olode ta sromon bhikkhugunore olode honna na pide oye, hattun pide oye, bekkunore degei don bana ekjonottun hane pide. Accha. Sibe ekhono age? Ekhono age sibe. Sibe hoi din olo bile, sibe guro, hoi din olo bile? Gurogun do ejjone prai 18 ejjone. Oi, ui na, jibe, jibe, sibe hoi din olo bile? Sibe bej din noi bile. Prai mane aja gorong se 5 mas sekken ole dibo. Huddur obo bile boyos? Boyos obo 35 ugure obo bile. Oi, 35 obo, amattun boyos dangor. 35 ole 30 do pakka, 30 do, 30 do obo. Andaj. Andaj, iya. Ami to hono tumiyo bijo noro, muiyo bijo noro. Andaj. Te sibe bijai bole. Oi, sibe bile iye gocche. Mane, te nije sigar gocche macche. Te hitte mo hoda olode tui hitte marebe. Siyot bhante age do. Tui do icche hille icche, tui do permanent noi. Ta mui tara hiyonge ai. Bhante te do ono permanent, permanent do igun tui, te sigun tun duo hoito guri icche. Settoman building ghor oi jalloi tara agon. Te icche hille ene te guro mane guro guro te mone mone te guri mane. Mo hoda ni jette mane, iyen hoito te bhante. Dor banei bile pide de, dor banei pide de. Te pipe padi bilai. Helle. Pipe padi bilai, pipe padi bilai mile. To bhante re o bate no dun. Bhante do jini bai jai, bhante do sob somoi jai, bhante re. Jon bhante no debo, se bhante mane hoito. Pipe mara de. Bichon level pipe oi. Odor dore hoi dino bhante re. Yo holo, holo, aro emon sur guri guri dur mane mechiri botun. Mobile loi sur guri guri hoda hon, building hoda hon. Benne belle ham guri manchi lotte hono bai biye noi, jattra ham do guri ba muni bela gari. Oi bhante jon no thebo, te bile betala dugla agi, ar je jat tumi jini bak sebo acho lo ase de. Na ele hitte hoba, hitte hitte anyo hoito hobai diye bile. Ei te. Mone hole ajo, mone hole mare, hoito hole amante guru ne jode phone goro. Ui idu jo idikke nai, hono ekkan proman age ni, he ni bile, mane, goro dokkana attan pulli. Age do, proman age, age do, spot age. Spot age do, ini age, puro spot age, ready age. Kunore check gurile bekkune mane. Ikko guri puro do bichar goro. Lama hoda noi. Buji, buji nai. Tale mui iyan ekkan mane ekkan hoda, hoda. Deho. Thik sidikke gurinei aro go bhante idu elak, idu elak. Idu Tripura hunde elak. Ei, siyen bad tor hodan tele hodan ekka map guri. Siyen 2019-ot na 20 jani ghotona oye de, je bang poru hon de, tara porjonto siyen arrest gora oye de, siyen. Sibe ekhon jelot age. Jelot age, siyen. Te bhante, ei siyen mui hom ai, jemon idu sittun mondir agon, nanan mondir agon do. Se mondirot je ekka committee thebo de na? Committee thebo. Te mui mane ekka biyodot porinei, mane biyodot ei je, iyen biyodot ai. Mui ekka tarare hoi dili, aro se iye gunore, committee mane, international hona, bhante, just hon dili ai. Te ekka amare ekka hi sohojogita guri paron ni siyen. Oi, te sorok sale siyen hoi paron ni se bhante bo ghotona. Siyen hoi paron. Sulok Changma, Changma Hanjanggurottun ela. Hanjanggurottun ela. Hanjanggurottun ikko na dibe. Changma. Oi, oi, hotan hiju age. Age. Tara Aadhaar card no, Aadhaar card. Tarpore guardian photo tole. Te Karbi Anglong-ottun hiju ela, Arunachalottun hiju ela. Te sigun do hiju jokke nahi tara hobor anyon. Asole aro ekko Changma bhante maddhome guri hene anyon tara. More do no hon nibo jokke biyodot pojjon. Te mui do ene jemon tara hoyon, adoro sute ejon, edok din suno pai ecche hene suno pai. Te tara to no bijor ecche. Ar tumi Assamot age ecchu, suno pai ecche, ecche hene suno pai. Edo sob somoi dam gore, tara bicches babine te erikke erikke guri ami na satra bol didi, guru bol didi. Bebar amol bhante di. Dhammo gyan ole pebak ko ekka manuj odo. Oi. Bebar amol. Lepora hoda ba dure jok, mane Buddho gyan do pebak. Se ajai didi ami guru sai. Oi, oi, oi. Bebar amol bhante ni, ami guru dokke manuj. Ikkene hobor pai do bhante, hidokken poristiti sole. Jinisor dam bek te ruji rojgaro na hom. Te amiyo jei de, ar jehetu nije soyong, Ajjobal Bhikkhu Bhante Hanjangurot jeinei je, se upodesh-an de. Jeinei je Hanjangurot je tara Bhante, mui no gele hobor pang. Accha, Midige Suri Sing Mondirot jeinei je, amare dagi dagi hodan hoye bile dokken dokken, tomar posaban lega pora sigibar, dokken nanan tanan hobar dokken, te hone hoi. Ar sikken do sobi de obo, bekkune sinde gorle selakke gom obo. Jehetu gom hamotte nei jebo, jehetu gom hamotte no lage. Te ami bappe de lega pora siginei doctor, engineer noi o, amar hoda ecche bhante, te bortomane bastob poristiti loi, Bangla iye Changma hotte de, hoi para ei hocche baje oi, o sen jinghaniyan tore jabo, one bhante. Oi, oi. Banglare lorai guri para. Oi, oi. Te ei sidukken ole hoide solibo, hoide ekkin mone siyen hon salot jiye? Te jiye de 18 age jiye. 18 lokke icche, na, 18 de jiye, 18 jeinei je, te pore te jiye icche, te do icche goi, ar ek mas pore ami je 18. Accha, accha. Te sidukken jemon bhante tor dua hocche, amar sokke hono porichoy torichoy no elo. Just muiyo social media tore dekkong, ai je practically mujunge mujunge hoda bata hoi. Buje buje ragi dun jang guru, je thebatte honni no than do ekdom no mano hoito guru. Oh, jebatte dun jang. Oh, jebatte dun. Ekke total hoi jon agon bile? Total bhante prai 50 sidukken obo. Accha, bekkune jebatte dun jang. Bekkune don jebatte. Bekkun jebatte don jang. Jigun amar anye jigun bektigoto de je personal, se adar me hai guri sigun ai sikke de. Tomar iyot hoi jon jebatte dun jang mone hoi? Andaj hoi jon? Iyot ekko sene. Ami amar ekke list ucche prai 23 ugure ude. Accha, accha. Te bhante hi hoye bile te? Bhante do ekke hotte mui do hille je jamela jamela mo sen jamelagan iyo, hudungot tore puri loi bhante. Je hoda te ode, mane jibe duj gocche, jibe pidiye, sibe hudung ora ode, sibe puronottun duri age. Mo jok adottun duri degong, sibe. Oi, oi. Jamon jani. Oi, oi. Te more sibe hudro boyos. Boyos, te je ekul ekul oi. Oi, oi. Kong song ode. Thik age. Te sibe more maribatte, mane iye ta bap bana ekka te utte muiyo. Oh. Te mui bhante bore amar bhante, tor samne iyen hi or, tui bibechona gor, bisleson gor. Are iyot judi ami sene soyang ami judi safety no thei, te guru te hi safety dibar? Bhante se point no tuchon. Oi, oi, oi. Te siyen honi hi? Te bhante hoide, bhante alada guri ekkan point jai, bhante ei, tore sing maribatte noi je, oi odora hitte, hitte pide yo se dujjon tara bujei dibatte icche. Se hoda bhante bo hade dilo de. Jemon pagara pije thane na mujunge thane. Oi, oi, oi. Sarkar Changma daga hoda bile, ha bile gatto bai jate mate hini han, or mate duk duk duk. Oi, oi. Ei jone jadere jat togiye te. Oi, oi. Togai to, sababik. Oi, oi. Te amar loi olode ekkan solution thai de olode karon olode hi, jemon ta construction an ke sole. Ikke jodi bek gurogun gelegoi, ta construction an oddo guri debo. Te hebaro sai, debaro sai tin. Te debar sai, iye, mane, amar loi debar sai karon olode te, amar guro nebo nabalok. Te tar bidire iye ni je pai. Te je tar dangor dangor sromon agon, tara purbo sromon. Te tara thele mane tara ekka porichalona guri pare. Te oi tarare o raibar sai, ini ama gulono raibar sai. Bhante loi di mona, di mona. Ayo, ayo. Ikkini bortoman. Ayo, ayo. Ei balokkani ele hoda lar gocche, sigun iye gune. Mui hongor bhante, tara do ecche hille agon ba ecche hille tara ecchon. Igun do amar gurogun ecche to nije sokke ami hidokken hosto gocche, hidokken gurogune royon je jagat 500 jon adone sugenot se jagat 8 jon 10 jon pojjonto hosto guri royon, moja pogi gorom heye royon. Se jagat ikkine ecche etto boro building oi jeyegoi, arame thebar lakkano. Tara era hine hottachar guribakke, mui se bhante point of view. Te siyen dhuri hi hoye? Bhante ekdom chup, tara to hoda hon. Tarpore ekdom hissu madi no pare bhante bo. Te mui aro bhante bo, mane hodan sob somoi pajaradi pari nibar sai, buccho? Te mui bhante bo hoide hi, ei, hoide soro, ajkal manje gom ham gorle, to ekdagi to sutro degon, jemon, ei, te ekkan upodes dilo de, mane example dilo de. Hodo bile hon mondirot, hon bobo, hon bole bhante, ei, Maharashtra sidu na hudu, ekkan example dine holode. Ekko buro bhante bile Changma bo, balukkun bile manuj picche, manuj gurinei guri poredi bile, oi, tara burbo oye, mane pijum gotton se burbo bhante bole, Changma une iye odon, mane gore, oi, oi, gom gom iye odon noi. Oi. Sidukken gurinei, mane bhante bo ekkan iye degele de, oi, to sidukken guri iye guri paron, oi, oi, mane baji dinei mane dure no dure yo sokol, oi, to se hele paron, te se, oi, hoda hotte ai. Oi, oi. Te mui hongor bhantere, bhante, loge loge mui se hoda no hakkong bhantere. Bhante hongor, mui to banor tole agong, to mondiror tole agong, muktibo mujunge agong, hongor bhante, tui jiyan mone goros siyan actually noi. Ei iyan olode practically ami mane sunye dikke kine sinette ami ecche. Tui jiyan babo, mui siyan sobai no babi song. Ei, tattun dibe bek, mui siyan bana bana sorasori puro loge loge hoda loge loge siri dong bhante. Oi, oi. Bhante bo hissu. Oi. Te se ghotona tale ui hulong aro bo bhante. Adi adi Changma guro ela hulong bo. Oi. Alongottun Assamottun sen bo. Arunachalottun hissu ela toma Tripurattun ekkena hom ela gani. E homo hi mone hotte je atto jon elak se. Se guro une jokke firi jeyondoi, toma bekkune hobar on jodi. Tripura idu tomar montri age, Changma montri, mile montri, te Agartala idu. Besi besi bocche, bekkune no hono ekkan news oye, no degong, no degong. Se ekkan news oye sekkene. Ja hok, tumi to sudu, tumi to hono aro de. Ikke hodar olode sibeyo, se jekke elak. Gurogune bohut hissu hoyon, tara maron, doron, mane dore, mane mare, sikke hoye. Te siyen do jeredi hi hoi, ui tara, hi hoi, police proshasone siyen ain goto goto baddho oye. Ain goto goto baddho oye, gurogunottun tara bijor gotton, hi oye noi, se gurogune bekkani hoye. Mui se moddhe bijor olung go tara, tara maron, iyot hoye dag age ni, tara marle do dag udi pare. Adot udi pare, adot udi pare. Tara sikke siyon te tini besi besi ekhono jelo, te ui jelo. Te ui gurogunore jeredi, bare dole tara do tara police-or maddhome Assam-o idu bare dole. Hi guro idu Agartala hoito. Agartala song. Agartala song bare dole. Se video dekho. Dekkong bhante, ini je so te Santala song, ten, station jene se bucche. Te ar ekkan bhante, ei senotte ar. Ei se hodan jokkene ami guro dei dine dine ek di bojor pore mui aro second kisti na third kisti ene se hodan uttapon gocchong. Mane hitte uttapon gocchong, siyen degei donge, jate bhante bo ekka sotorko thai para, sabdan thai para. Oi, oi. Siyen mui tare degei dong. Oi. Ei, sir, mui jokke hodan ariyo, teyo to apse, se hodan monottun nigili, nigili bhante. Accha. Sokkene. Oi, oi. Je, dhori na huri, sikken o dai. Oi. Mui jokke second kisti ba third kisti iccho, ei je mui example bhantere degei dong. Hitte bile mui jehetu aaj nw guri kini, mui sinne gocchong ai bhante. Next jodi ami jodi tara jodi sen jodi dege no jodi oi, te oi to amar jodi karon iye guri pare, sedokken guri mui tara dege dong. Te media to apse se hoda oi. Te aro ei, aro hoide, mui je ekkan hi gorongor, mo ugure sutro agon. Ei Buddho bo edo sutro agon, onnanno hono jon mane tara tara bhante ei je tara boro boro bhante ei je sutro agon, siyo tara prokash gore. Accha. Te mui je bhante, te siyen do harap no hobo. O, jen sotto je siyen, jen sotto sotto micche. Oi, oi. Te ikke hi tumi sale tomar gurogun jigun jebatte sadon? He. Tumi sale nibatte so na? Neja puribo to, ai, nibele je, thik age, to sile din oi. Te bhante hi hoile te nibatte, te no hoile puro ore hi? Te olode bujo, redibaro no sai, ai, redibaro sai, sedokke oye de, yo to mani, mane, ragebaro sai, redi diyo, mane, saribaro sai, se obosta, tini to ene likkan na. Hola na diba tumi. Likkan to ene ligi na, hi hotte, hi guribo. Hi guribo. Ekku moto ekku din otan. Ate ono moto sokto mo. Abo un ikla aro le, sugune sebden tarare. To jodi aro iye do hoi don, iye do hoi don, siye be tara tara bugot sommi. Aro bej guri. Mane ekna bijor hinang da. Oh, mane sutro mata. Sutro ikene ekkan hoda, sen bujei dibe, sen hoda olo bujibe na no bujibe. Bile hi age? Ecche mone hocche thik age ar ki, ei sutro ni. Matto matto sidu gom icchun hobe ai, mane, iyan no hote Tripura tule bek harap icchun age, se hoda. Government-or siyan ama kendro sorkar ebong rajyo sorkaror mile onotte siyan sunyo no suno Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Foundation siyan tribal otte banei don. Adami one hoyto ugure ekkana bujon, oi tribal hostel hole, je tribal-o pu, ekka hole Reang pu, Chakma pu, Debbarma pu, sidu thandoi, sidu hana dana bebosta goron. Sedokke hole ekkana bej bujon de ai. Sedokke gurinei morat pu onotte goron. Rajyo sorkar ebong kendro sorkar milinei tara balokkani mile sohore tara oi holunge Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya, se gurinei bibhinno jagat hoito gojjon se. Hi hodi no pari mile samne ekkan age. Uttor Tripura umugor ekkan age, amar Koilashahar guri ekkan age, Dharmanagar guri, sen hodi no pari, hintu bibhinno rajyo siyeni oye. Mane tomar Tripura do noi. Ekke hoda olode hi? Ecche hoito sei tulani, mane monobhuto ekka dol dol hoito tumi no ani lago. Bujo nai. Iyot arekkan hoda hom mui. Ecche onek bojor por, iye nai, mane 47 salo hoda ekka jangor. 47 salo poredi ami siyen Changmaun, Mizoram o, ba Assam o. Sigun jodi ami buji pattam, hoito ecche tomar guro, tumi idu aniyo no pelagong, bile he aniyo hoda, edikke noi. Ei se jinissan mui ekkena Mizoramot ekkena hom dekkong abar. Je ki gottun jani posa pai, bare, bondi, ba, bibhinno jagat nejan. Mizoramot mui ekkena dirgho ecche, bohut bojor dhori no degong mui asole, Arunachalot hono din. Mane Tripura mui sini sura school-ot dora agey mui, sidu FI gurinei guri, te sidu ar edokkon para no poron. Mane sini sura school-ot, je ani do iye da. Te mui siyonge onyo school-ot do ekkena hotel-ot totel-ot ekka sojani agon, te mondirot tele ekka dhormo gyan ole pai. Ei se mone bhab gurinei guri, ate yo mane tale do jogajog hoda hoi, te idu pula dol poribesh, mane dol poribesh, mondirot poribesh onyo rokom. Dogina thebo se age dogina. Na, se gom oye ni chitro, te mui iyan hotte tumi je doi se hoda no hon. Oto ei jinissan bujei dun hotte chitro. 47 salo poredi, amar senne tribal-o bana tumi noi, amar senne tribal-e Assamot o agon. Ne Assamot tare hono ar sunne, Karbi honde sunne. Amar Tripura to Karbi nei, se hobar o. Nei. Amar Manipuri agon, Jaflong agon, to hobar o Jummo Hill-ot o, no? Sidu aro se Karbi Anglong-o hure Karbi uno, mane, ghor honne na jaga ba jela. Se oboladi ekkan jaga age, Dima Hasao. Dima Hasao, Dima Hasao. Nang hune sale. Ibe ekko jela ai. Aha, ibe ekko jela. Ebong tarayo amar hune se ara. Ebong ami Reang, Jaflong, ST, tara mile ekhane jakko. Mane, Assamor bortoman Tripura. Tara age hule jakko. Tara jai jai hule. 47 salo hoi, ei ekkan hi, ei tara jun bana to sa bana, ei bek British era, kintu jiyon, ei to Bharat tano, Bharat sorkar, se pore pore onek Assam sorkar, Tripura sorkar, ei oi. Siune, siune ama hanye tribal ole yo, tara Dimasa hoda hole yo, Karbi hoda hole tara age jakko. Tara age oni oi tara sidu oi tomar idu ekka Tripura je ADC, ADC hon, ekka Tripura ADC hole. Tara yo sekke ADC hon, hon diyon tara. Ei 47, 48, 49, 50, 51, 52 salot ADC oyon tara. Se Karbi une Assam oye. Te Dima Hasao oye tara hi. Toma ADC bo one pore. 85 iyan. Aji 85 pore. 85. Jao, eke hi hongor. Ikke iyan hoi di, siyan honna, siyan hoi di Bharat Songbidhanot, siyan lega agede, ukko ADC bidire, je alada alada manuj thele mane, mane alada alada ST tribal thele mane, tara je alada gurinei aro ADC banei di pare. Ami to ikke siyan noi doge. Ekkan hoda age, sero de mui siyan harap no gori. Ami to jodi hi dui, Hudu ei jodi post obo di parle go, Bangalore jodi ama post obo di parle go, te sidu gom dele guri paribo. Ba ami Rajasthan-ot jodi post obo di pari, sidu gom dele guri paribo. Ba Kolkata jodi ami post obo di pari, sidu gom dele guri paribo. Ami siyan mone gori. Te hintu ami u jinissan honodin ekkena no thogi. Je Bharotor Songbidhanot je sotto topsil bujibele no bujibe, hono oi bujibe te bhangi dibe te sa. Na, bhante ami to no buji. Oi, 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 oi. Ekka seta oro ni. Je Bharotor sotto topsilor moddhe siyan hoi ki? Ukko ADC bidire jodi alada alada onnanno sigon sigon jat thele mane, tara jodi dabi goron, tarattun alada alada hi? Mane ADC oi di. Iye mo muo hoda noi, je Bharoto Songbidhanot lega age. Ecche dhoccho 47 salot poredi ai, 48, 49, 50, 51, 52 salot je Karbi une Assamot jakko. Ecche Dimasa une jakko. Tara to ADC age. Tara guro uno tara idu ani no dedon, ba Bangalore no dedon, Kolkata no dedon, ekka hoda. Rajasthanot, Gujarat, Tamil Nadu no dedon, no dedon. Sidu bebosta age, duk pora tara guro uno. Tomaro jodi Tripura dicche, sidu eri dile do. Tuli tu banene mane. Tomar guro uno sidu pore na, kichu palla. Ei je siyen no thogene no thogene, hi oye? Oi ami jiyen naki, obossoi harap no obo tomar. Tomar guro uno. Ba hitte aye, orthat jiyen naki thogona dorkar, siyen no thogine hono haron nei. Ecche ba ei 47, 50, 50 to 60, 60 to 70, 70 to 80, 80 to 90, 90 to 2000, 2000 ecche ek, dui, gotte hi guri be. Dega jatte hi, horo jaga, horo jaga, ene hi. Amar guro guni dikki badi agon. Bujo to, bujo to. Ei sen bujo mui saonge. Ei ke sen jinissan tumi jodi buji paro de oi sidu. Te tomar Tripura do oi tomar sohor ek bebak. Tomar to odhikar age siyen. Ete ei je ei jinissan no do to tumiyo tomar loi deya no oro. Te mui senotte mone horo to tomar iyen bujei dena dorkar. Tomar jahate bana ei generation noi. Tomar poredi aro nadin. Tara jahate hi oi paron para. Sthayi oi paron para. Jemon ekkan udahoron dim. Jemon te hulungi bo Mizoramottun no degong. Ei Mizoramot o ano tara 72 salot, 70, 71 salot, 72 salot jakkon tara. Sigun do ikke nei ara. Sigun sadharonoto Krishna Mohan na Krishna Mohan babur ekkan nang hi hoi. Mane te council lo, sigun do bujote no, sigun 50 bojor oye tara council lo. Tara ecche council lo jodi no pedak, hoyto tarattun hi guro hudu, hudu ani lagbo. Toma idu hoyto edik guri tara ani lagbo, iye ani lagbo, iye Buddho ani lagbo, iye ani lagbo, iye ani lagbo, ei jinis pej lagbo. Te iye ni oi, hi hoi, Chitro. Bujiye nai tomare bujei dibe to. Ei jinissan jodi tumi monot pele no jode oi, ei Buddho puja pele gele no puri pele bago. Iyen jodi sidu no jode oi, sidu jodi tare te hobo, tare te hobo, tare te hobo. Siyen tomar bajibar ekkan jaga obo sidu. Te tomar to hoyto hodin lagibo, mui to mo guro guro puja ecchu. Thik bhante hiye de thik guro amare bajibar jaga degede. Ar idu eto bojor agede, mon samune. Idu se jaga. Jaga. No bujile, no bujile, oi sagorot dubi iye, se hoda. Tomar ekkan udahoron do mone hocche, ekkan udahoron, udahoron. Jodi hom no oye. Mo baba ba mo ajubo tara hi guri honi degi. Te e jagan ecche je oni oi, tumi elade na. Te e jagan jodi no odo, muiyo thelu uni tumi ela uni. Te iye sidikken de jaga. Iye sidikken de. Tande tomar siyan odhikar age, tomar jiyan nahi Bharoto Songbidhan age, ei Songbidhan odhikaran hiyo jone hari loi no pare. Iyan hintu tumi bujei de puribo de, mui jiyan nahi jeddur bujei dibatte selung tomare. Tumi ekka Assamo udahoron anbo, honna har, se Karbi uno udahoron anbo. Tara je age jakko. Se udahoron anbo, ha udahoron anbo. Ei hi hoi, Dima Hasao, Dima Hasao hone tarare. Tara idu Debbarma, Debbarma sidikke hom oi agon, ba Darlong, Darlong sidikke hom oi agon. Ringi agon, Tibiri agon. Ar se Karbi uno idu, Karbi Anglong idu honai. Ta mui sini bai no sima. Ikke siyen jagana hoda, siyen olode dirghomiyadi hoda. Ikke hoda olode tomar guro jigun tumi do hi pherot niba na hi idu phele jeba, siyen hi ani mone hoi? Bekkune nibatte hone, aro phele hi no jebo, ju no saro, ju jebak na, mane motor age gari udi bak hone, hi phele jebe. Siyen jodi ikke hamakkai tara jodi jebatte sanne oi, tara do ar honna lage bai ibu ar. Ei to. Hitte mui do hono ani tumi siyen hobare no paro. Siye sunne na suno hono ani thik. Bangladi hole bujiba. Ingreji sibere hole right to education hoi. Sibe tomar Tripura sorkare no bane, sibe Bharat sorkare sibe ain bane. Sibe Bangladi hoide sikkar odhikar. Sikkha doptor. Na, se sikkha doptore, se sikkar odhikar ain oi, accha, porichalona gore. Accha. Sikkha doptor ikko age, sikkha doptoror maddhome gurinei sikkar odhikar se ain oi. lagu gorai ba salu gorai. Jemon hi anye, tumi sidu dege oi, gurogunore ui mid day meal honne mane, moddo no bojon, rani rani habar de. Senotte 6 bojor hoite hi? 6 bojor hoite hi hoi, 14 bojor porjonto hi. Are mukto sikke dena. Sorkare ekko pujiyo lo patto na, se gurogunore. Ei sibe olode huttun ecche de. Ei sibe olode sikker odhikar. Te tumi je no bujiba, hoito Ingreji hole hurunge right to education je law age. Ei se law maddhome sibe Tripura sorkar iyo no banai, Tripura sorkar no banai. Sibe Bharat sorkare baneye de. Sibe goda Bharotot proti rajyo rajyo moddhe hi, iye or, mane hi hon, proyog gotton tara sibe, use gotton, use gotton ei hoda. Ekkene se sikker odhikar aino sibe age. Te tar poredi arekkan olode hi hoi, ei mane orthat jini nahi sisu odhikar hoi, to buji no pari, bujiba na no bujiba. Se guroguno hodokkani odhikar age. Se guroguno odhikarani ma babe sini hari loi no pare, ma babe. Onno hiyo jone hari loi no pare, ebong ki sorkare porjonto hari loi no pare. Siyen jodi tumi bujile mane, tara gurogune jodi jebatte sanne oi, tarare tumi mane jor guri no pariba, hiyo jone jor guri patta noi. Tasara arekkan hoda hoi dong. Aja gorong tumi hoyek bojor di school sunore bol dego. Je mastoruni sidu je guroguno toma area hoda hongotte, adamot hoda hongotte. Je hoyek bojor hoite gurogune jodi no porle yo, deng gorle yo, mastoruni ekku yo no dora. Siyen to sunyo den hoi, tumi iyen poriba, hi hoi, tumi jokke gurogunore nibatte sor ba miss goccho hor. Siyen to hi hoi, tomare gurogune je no heba, ba ami didong noi, ba hi hoi, nibatta noi, siyen hi hoi, hoi no pariba. No pariba. Te se hoda. Medical certificate siyen bana ekka dorkar. Jodi iyen bujode ole no hoda noi, ain odi, ikko manjore, ikko gurore mane, ikko gurore oye. Siyen je doctor une mane ikko no paro na. Jodi 800 din, 700 din ole normal oye. Sikke, sikke loi bade. Sikke loi bade, ami hon sidu, to nora odo sidu tara no iye tara puri puri ei sikke loi mone hole eno bade tara puri ba. Ikkine mane ekkan jamala. Tani ikkine agar tagar nei di, then ikkine extra je hoi, already kom hoi di. Tar thik age na, kotha age. Eke mane aro medical no hole suri hong. Hintu se age photo toto tomar. Photo toto agon, bai, bai, iye, photo age. Siyen guri no pare ne, hintu beaini na. Iye mone no hoccho, tomar guro mone tumi jiyo pore. Tomar kherem jade guri hono osubide obo, siyen mone no hoccho. Tomar hudu. Jemon tumi je, idu nai, ajar tumi to Unakoti district o bidire mone poribo de, siyen. Dholai. Dholai district o bidire poribo. Oh. Longkabili sub. Oi, oi, oi. Ei Dholai district o ugure to Unakoti district bo age. To ugure mane koile chora no ekka Unakoti district o bidire pore. Sidu DM o honna hobar de ne? DM o ekkene UK Chakma. Sappoi bar de ne? Ese hoda. Tomar ikko Changma DM age ekka hoda. Te tara jodi hono prokar hobo je, "Sir, amar idu ke ki, ami to district o no thale idu." Udahoron motte. Amar idu ke ke ekkan idu ke hobo. Eta hi tomar hoda ekka sobai no sunibo ne na? Sunibo. Ese hoda. Te tar daitto no thale iye si, jehetu te ar komo area bai daitto no, upodesta ekkan dibo. Upodesta nichoi dibo. Buji ar, bujibo jinis ar. Siyan nai. Te ikke tumi siyan nai to buji ar no hobi. Mui idu agong jemon, tumi hodo huno age. District Child Welfare Committee hudu age. Huno de noni, oto bekkani jana age. Toma area to, toma area to, toma District Child Welfare area noi, hudu age. Jemon toma Tripura hudu, se Child Protection Commission age, state level. Ama idu DRR Patna idu age. Toma puo saba toma odhikar se hene obo indi. Ete hoi, ete hoi, sen obo ni no. Se ainot bikkyan lega age. Tumi se aino no poro de ai. Se huno aro de ai. Mui do bujei dongor to tomare, mui do hoi dongor to siyen. Te siyen diyo jone ini uni guri pattan. Ei hoda loi, tumi siyen buji eba. Toma jemon bara bara dibatte jodi tai jodi mili gotto sai diba, tumi hudu aino asroy, tumi hudu loi eba. Aino asroy lole se tumi ei bara udi aro. Sidu jani bare dibo aro. Te tumi bichar dibar no jano, mui do hoi di no pari siyen. Na, sektor bichar dibar. Ei ke jodi te jodi siyen no dede oi ni, bara jodi no dede oi, mui bhante re siyo ta. Direct tumi hoda. Tui bara jodi no dede oi, guardian ekkene jemon te hoda de, ami jo hotte te bara no dibo hotte. Ikke jiune no, eno aron tara do aw aw dibo ikke ko. Manje na pela sela ane, dijon ane, sona dola bhante. Sotto hure doro, pire doro, jiguno doro. Lemo khano. Ikke ta hobo te hine debo, ta purano te hor ba. Thik age. Te sida adi te dino debo. To e hodan mui sale tare hobo, hobo bhante. Hoisa. Eje mone ai, tui jen pora obosta tui. Mane eje jen se, line le. Itro tun te tenga poije guri manuj, iye mobile bono di etton, iye di etton. Ikkeni sitra mon tara bujei dong. Se sohoj upai olode. Te jodi bara no dode, oi ekka honda. Jemon tui je hole aso. Jibone na isu guro une iye gotton. Tara buddhi nei, te sini gotton na. Tara ham hi guri obakke? Tara ham hi guri obakke? Te tara do leya pora no pare. Sini ubo jene ai leya pora pare, se manuj duri ebak. Duri duri tara hi? Local jidu thana age, SDM oidu age, tara complain guri ebak. Kene? Mo bo omuk, omuk jagat age, ta boy idikke, ta nangan idikke, omuk jagat age, omuk thana bidire, omuk idikke. Te idikke guri age, mo buro bo ani no parongor, ebong hi, muiyo jei no parong, mottun tenga poije nei, te mui gorib manuj. Te jibe idu age, teyo bara no der, mo buro bore hi, mui idu ani no parongor. Te sutorang mui sahajjo sangor hi, mo guro bore hi, gome dale hi, idu jate ani para jai para, hoda bujo? Ebong se guro bore je ute je bara no de, mui ta biruddhe complain no gorongor. Se idu thana idu diba, resume loba, thana tun gom gor bani diba, se copy o more WhatsApp-e padei diba. Mui idu ekkan potro pojri ekkan tuli dile bole, te aro police-une jene hoba koi, ei guro bo hudu age. Te tumi do siyen bichon no jabo ki? Ei, te siyen jodi bichon jai, siyen gona hole te gai, idu police-une jene tara hoba koi. Siyen do jodi tumi jodi sidu complain guri don na, te biyodot puri, biyodot puri mane jelo jabo. Ai baji baji olode hi guribo ni? Sen jodi case oi, ta to mui tomare bujei dong, te hi guribo? Bole idu lawyer loi hoda bata. Te jokke accident oi, doctor tuan, doctor tuan. Bole lawyer bo to, ta lawyer bo jokke bujibo. Buji guri don oi, haote maibo lawyer bo age. Jiyen complain noi. Hon dara bo, idu dara ole bujibo section oi. Section age. Lawyer bo je debo, eto section age. Tara bujibo ei, dasi. Bichon jadu, bibhinno manuj age. Te dhurile kokoro guri poribar koi. Tara loi aro bichon jadu. Onno manuj, onno manuj age, hono rokom ta ta age. Mane sala age ta. Te dhurile ekku holo jabo ba, tumi indi jabo ba, ekka to diburo jei pare ta. Te police-une dhuri pele hi, kokoro guri poribar koi. Onno bare bare jeni de, tui je jamin honne, bujo jamin. Jamin honne. Ei je jamin honne, te ta. Te jamin idu hedo na, idu hedo. Ei je. Ei, case iye nai, oda honni, soro, hi age? Jibonot to onek hissu, je hoyong mui, 47 salo manuj no thogan, je harbi ne thogiyo. Jao, ei duro jokke dariye, ikke tomare hodong. Soja hoda hole, idu di ki golle no hodong. Mar jemon, hi age, guro hole to eno han, age di iye nai, age di ekka, je nai holo, harbi no to, guardian nei, chono, ekka dor nei. Ekko dui tara jen FIR honne bujibar no bujibar. Te guro uno no ano. Guardian uno khude dagi. Sidu ole mane guardian guro une jate subide uno. Jen buji paro to?